Bonjour. 17e siècle, Saint-Amand. Poème. Le soleil levant. Cette ode est conçue comme un péant au soleil. L'aurore annonce, puis le Dieu apparaît et nature entière le salue. Cet hommage à la lumière, source de vie, constitue le lien entre les tableaux successifs. La description est tantôt éclatante, tantôt gracieuse, toujours suggestive et poétique. De l'aile au papillon, Saint-Amand sait peindre les animaux avec un art consommé. L'idylle naturelle rit, dira Hugo. Telle est l'impression que nous laisse ces vers. C'est le Dieu sensible aux humains, c'est l'œil de la nature, sans lui les œuvres de ses mains naîtraient à l'aventure, ou plutôt on verrait périr tout ce qu'on veut croître et fleurir. Aussi peine d'un saint respect, quand le jour se rallume, la terre a ce divin aspect, n'est qu'un autel qui fume, et qui pousse en haut, comme en sens, ses sacrifices innocents. Au vif éclat de ses rayons, flattés d'un gai zéphyr, ces monts sur qui nous les voyons se changent en porphyre, et sa splendeur fait de tout l'air un long et gracieux éclair. Bref, la nuit, devant ses efforts, en ombres séparées, se cache derrière le corps, de peur d'être éclairé, et diminue ou va croissant, selon qu'il monte ou qu'il descend. Le berger, l'ayant révéré, à sa façon champêtre, en un lieu frais et fait retirer, ses brebis mène paître, et se plaît à voir ce flambeau, si clair, si serein et si beau. L'aigle, dans une aire à l'écart, étendant son plumage, l'observe d'un fixe regard, et lui rend humble hommage, comme au feu le plus animé dont son œil puisse être charmé. Le chevreuil, solitaire et doux, voyant sa clarté pure, brillait sur les feuilles des houx et dorait leur verdure, sans nulle crainte de veneur, tâche à lui faire quelque honneur. Le cygne, joyeux de revoir sa renaissante flamme, de qui tout semble recevoir chaque jour une nouvelle âme, voudrait, pour chanter ce plaisir, que la part que le vin saisir. Le saumon, d'autoron nouveau, tétis et dépourvu, nage doucement à fleur d'eau pour jouir de sa vue, et montre aux pêcheurs indigents ses riches écailles d'argent. L'abeille, pour boire des pleurs, sort de la ruche aimée et va sucer l'âme des fleurs, dont la plaine est semée, puis de cet aliment du ciel, elle fait la cire et le miel. Suite du poème dans la prochaine vidéo dans 4 jours.